Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yonna Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yonna Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yonna Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yonna Islamic Microfinance today. For more information on Yonna Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yonna head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yonna branch located countrywide near you. Diwlin lanni, maaro lanni, fuu heddaaki ko magasin. Diwlin lanni, maaro lanni. Fop lanni. Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗoo, sabu e ngal ɗoo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon ne e warude? Waɗen noon, awa. Ane gore, Ibrahima ma ko honto woni? Mo Amérique. Ah, ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓee musiɓɓe men Baluwo? Baluwo? Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗoo dépense maa on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebam, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a hendoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone, si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗi, hay cash power ɓe waaw maa jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account maa on jooni, ndaataa ton, waɗaa download app maɓɓe on, a yi'ay kala ko humpi maa e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi. Ka wonɗaa woo e aduna on, kala ko waawɗaa, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗoo dépense. Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta maa ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Yi'aa heɓaa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فنحيي جميع المشاهدين الكرام في الوقت الحاضر، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala, Mansoo la muŋ ye a loŋ ko ate le jarita ka tentu biriŋ kunuŋ ka naa fo tapu bii la. M be seedeyaa la batu mansa maŋ soto tooɲaa kaŋ miŋ batoo ka hadamadiŋo nafaa, a batubaliyaa ka a toora biriŋ duniyaa fo laakira, niŋ a maŋ ke ate Ala ti jalla fi ula. M be seedeyaa la ko Muhammad mu Ala la joŋ ne ti, a la kiilaa le fanaŋ mu a ti. Ala ye a kii naŋ ka ɲiŋ bantoo bondi filoo kono ka naa samba naŋ misilimeyaa dahaa kaŋ aniŋ nooroo. Wo kamma la moo ka kana, a ye gaɲee, a labaŋo ye ɲiiɲaa, tuma wo tuma a bulata Ala nooma aniŋ a la kiilaa alayhi salatu wassalam. Bari moo ka tiiɲaa, a labaŋo ka tiiɲaa, a kunnoo ye kuyaa, tuma wo tuma a ye Ala tu jee, a ye kiilaa tu jee, alayhi salatu wassalam. Ali ŋa a kalamuta ko n na Ala batoo maŋ Ala la mansayaa jiidi, n na a batubaliyaa fanaŋ maŋ a la mansayaa naasindi. Niŋ nafaa bi jee, nafaa mu n taa le ti, niŋ mantooroo fanaŋ bi jee, ntelu hadamadiŋolu la tooroo le mu. M be Ala daani la jalla fi ulah, a si kiisoo niŋ neemoo jiidi n na kuntiyo kaŋ miŋ keta Muhammad ti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaa seneŋolu, aniŋ a la saayibe wirikinteyaariŋolu, aniŋ moo wo moo bulata a la siloo ɲimmaa nooma fo janniŋ luŋ miŋ na Ala be a la bankoo keetaa. Wo koolaa ka jiibeerilaa bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la. Kontondiri la, m be Ala daani la n dammaalu si ɲoo kontoŋ a la siniŋ saama laakira. N ka laa a fo ɲaameŋ doroŋ, n na ɲoo kontoŋo wo la, wo le ye a fasari ko n gaɲeeta, Ala maŋ m bula la gaɲeelaalu kono. M be a fo la ali bee ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo koolaa ka ali bisimilaayi koteke ali la ɲiŋ kacaa to, ɲiŋ ɲoo konoto diyaamu ye a loŋ ko wo le ka naa ali ye jaŋ keri faatu, ɲiŋ diina kacaa to, puru ɲiŋ na ko n si ɲoo teki teki m bee si n siloo dulaalu loŋ, n na too miŋ to doroŋ, wo le mu m bee be gaɲe la ɲaadii le, Alamaa Ala ye m bula gaɲelaalu kono. Bii fanaŋ, n lafita bori la ate kiilaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a la bankewo doo kiliŋ na jimbaŋo koto. Ɲiŋ na ko n si nafaalu bondi jee, bari ɲiŋ na ko n si a loŋ ko ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye miŋ koyindi diinoo to a la mantoolu ye, ɲiŋ na ko i be arijanoo soto la ɲaadii le, aniŋ i be lanfee la jahannamoo ye ɲaadii. Hadiisoo la muŋ ye a loŋ ko a keta hadiis Muaaz ibn Jabal. Hadiisoo la muŋ ye a loŋ ko saayiboo ye a muta Ala la kiilaa bulu, i ka a fo miŋ ye ko Muaaz, miŋ keta fiqhoo tiyo ti. A keta karandirilaa baa ti fo kiilaa ye a kii ilal Yaman, ka taa diinoo koyindi jee. Ate Muaaz ibn Jabal, a ye ɲiŋ hadiisoo muta. Ate le ɲiŋ dantee ka bo Ala la kiilaa la alayhi salatu wassalam. A ye Ala la kiilaa ɲininkaa. A ko, قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. Ite Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, baaroo fo n ye baŋ. N kibaari baara la baŋ. Baaroo miŋ ka moo sii arijana, n kibaari a la. Aniŋ baaroo fanaŋ fo n ye, baaroo miŋ na tuujewo si ke sababu ti a ye moo lanfindi jahannamoo la. Niŋ i ye ɲiŋ saayiboolu la ɲininkaaroo je, i ka kiilaa ɲininkaa miŋ na, alayhi salatu wassalam, wo le mu ɲiŋ ti ko itelu be kana la ɲaadii le. I la ɲininkaaroolu niŋ i ye a bee jiibeŋ, a be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu itelu faŋolu la problemoolu be solve la ɲaadii le. A maŋ ke moolu la problemoolu ti. Bii misaali kamma niŋ ŋa call lay bundaa yele jaŋ, ko moolu ye ko n kili, ali n ɲininkaa ɲininkaaroo. I be a je la ko moolu feŋ baa la ɲininkaaroo ka diki miŋ kaŋ, wo le mu kaari ɲolu ye ɲiŋ ke, muŋ ne wo la kiitiyo ti. A jiibee le ɲininkaaroolu ka kuntu sutiyaa ɲaamiŋ. Bari a jiibeŋ a ka nafaalu miŋ fudi, a jiibeŋ a ka kerekeroolu miŋ fudi. Ite kiilaa, baara fo n ye. Baaroo miŋ be n sii la arijana. Baaroo fo n ye, ŋa a tu jee, ŋa jamfa a la, n na a tu jee wo saaboo kamma la, Ala si n jamfandi a la dimbaa la. Ɲiŋ ɲininkaaroo lukkata le de, a lukka baata le. Bari a kummaayaata de. A fo duŋ ntelu ka muŋ ne ɲini ɲiŋ baluwo kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ne ti? Bee be lafiriŋ a ye duŋ arijanoo la. Bee be lafiriŋ a ye tanka jahannama la. Alamaa Ala ye n ke arijana diŋolu ti. Alamaa Ala ye n tanka dimbaa. Bari ali ŋa jaŋ lamoyi baake de. Ɲiŋ mu kiilaa la ɲiŋ saayiboolu ti, a ye a ɲininkaa ɲiŋ ɲoŋ ɲininkaaroo. Ali ŋa naa kiilaa jiibeŋ a ye muŋ ne jaabi, baaroo miŋ be ɲiŋ sii la arijanoo kono, aniŋ baaroo miŋ be a saabu la a ye tanka dimbaa. Kiilaa ko a ye ko sallallahu alayhi wa sallama, a ko a ye ite Muaz, laqad sa'alta an azim. A ko a ye ite Muaz, i ye kuu baa le ɲininkaa. Kuu baa. I ye kuu kummaa baa le ɲininkaa. I ye kuu koleyaariŋ baa le ɲininkaa. Ka duŋ arijana aniŋ ka tanka jahannama la. Ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaata le de. Bari kuu koleŋ baa le fanaŋ mu a ti. Laqad sa'alta an azim. I ye kuu baa le ɲininkaa. Ɲiŋ ne mu kerekeroo ti baluwo to. Hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko Ala ye a naati ɲiŋ duniyaa sankuloo to, a be baluu kaŋ jee, a la ŋaniyoo bee ɲaŋ na ke la ɲiŋ ne ti ko, m be duŋ na arijana ɲaadii le, m be lanfee la dimbaa la ɲaadii le. Kiilaa ko ali sila dimbaa la, ali sila a la, ittaqun nar. Ali sila dimbaa la. Woto baaroo miŋ be moo sii la arijana, a ye i tanka jahannama la. Biriŋ saayiboo ye Ala la kiilaa ɲininkaa ɲiŋ na miŋ keta Muaz ti, kiilaa ko a ye ko i ye ɲininkaaroo, i la ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaata le. Ɲininkaari baa le mu ɲiŋ ti. Ɲininkaari koleŋ baa le fanaŋ mu a ti. Bari wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu taala alayhi. A ko a ye ko a niŋ a la wo kummaayaa, a niŋ a la wo koleyaa, a niŋ a la wo waroo ɲaa wo ɲaa, feŋ ne mu a ti miŋ sooneyaata moo kaŋ Ala ye a sooneyandi miŋ ye. Allahu akbar. Wo le n na hadiisoo doo to m be a je la, kiilaa ko, kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ala ye moo daa miŋ kaŋ, a ka wo le baaroo sooneyandi i ye. Ala ye moo daa miŋ kaŋ, wo baaroo a ka wo le sooneyandi i maa ye. A ka a sooneyandi i ye ne. Woto wo le n na kiilaa ko a ye ko feŋ sooneyaariŋ ne mu. Bari moo fanaŋ kaŋ, Ala ye a sooneyandi miŋ kaŋ, a be sooneyaa la wo le ye de. Alamaa Ala ka tu arijana baaroolu sooneyandi la n ɲe. Alamaa baaroolu miŋ be n lanfendi la dimbaa la, Alamaa Ala ka tu wo baaroolu fanaŋ sooneyandi la n ɲe. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata jooraŋolu fo a ye. Baaroolu minnu be a saabu la i ye duŋ arijana tariyaa ke, i ye tanka dimbaa la tariyaa ke. Kiilaa ye wo baaroolu le fo a ye, alayhi salatu wassalam. A ko a ye ko foloo, a ko a ye ko ta'budu Allaha la tushriku bihi shay'a. Muadh ibn Jabal, baara foloo miŋ ka moo sii arijana, a ye tanka dimbaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko i ka Ala dammaa le batu, ta'budu Allaha, Ala dammaa batu. M baadiŋolu, Ala dammaa kaaɲanta batu mansoo ti le. Woto jaŋ m be a je la ko a lafita aqiida le ye maafandi, tafundi keroo ye wo soto. Ali Ala dammaa batu subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budu Allah. Ala ko m maŋ i yaamari feŋ ferendiŋ na fo ka nte Ala batu, مخلصين له الدين, ka batoo ɲiŋ fanaŋ kalisandi nte Ala dammaa ye subhanahu. A ko Ala batu, kana fula kafu a ma. Ala batu, kana fula kafu a ma. Kana Ala daani subhanahu wa ta'ala i la haajoo la, i kana taa ka hadamadiŋolu, wamba kaburoolu, wamba yiribaalu, walla dinkiraalu to, moolu ye miŋ loŋ, i ka taa wolu to, i ka wolu fanaŋ daani. A loŋ ko, الدعاء هو العبادة. A loŋ ko duwaa mu Ala batoo le ti. I maŋ ɲaŋ na dii la niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. I maŋ ɲaŋ na feŋ daani la fo Ala subhanahu wa ta'ala. Woto jooraŋ foloo miŋ be i sii la arijanoo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala dammaa batu, kana fula kafu a ma hani feŋ. تعبد الله, i be Ala dammaa le batu la. Kana fula kafu a ma. Kana feŋolu siti i faŋ bala, i ka i faŋ jikindi ko, wolu le ka i tanka mantooroo la, wolu le ka i kanandi kuu kaari niŋ kaari la, niŋ i ye wo ke i ka fula kafu Ala la, Ala dammaa le wo noo subhanahu wa ta'ala. Ka kana miira i ye kuu kaari niŋ kaari miŋ ke, wo feŋ kaari le ka i harijee, niŋ wo keta i be fula kafu kaŋ Ala ma subhanahu wa ta'ala. Ala dammaa batu, kana fula kafu a ma. Fulankafoo ka moo la baaroo bee tiɲaa. Fulankafoo ka moo la arijana duŋo koleyandi. Fulankafoo ka moo la misilimeyaa tiɲaa. Mansa, ŋa naa jiibee, a ye nabiyomoolu tontomiŋ. I niŋ i la kendeyaa, niŋ i la wirikinteyaa. Ala ko, ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Niŋ i ye fula kafu nte Ala ma subhanahu wa ta'ala, a ko m be i la baaroolu bee le tiɲaa la. Kiilaa jiibee, Allahu subhanahu wa ta'ala ye miŋ fo a ye, a ko a ye ko, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Ala ko kiilaa ye ko, ŋa wahiyoo jindi ite Ala la kiilaa kaŋ, aniŋ ŋa a jindi kiilaariyaa moolu kaŋ minnu ye ite kiilaa saawaŋ, alayhi salatu wassalam. N ko i ye ko niŋ ali ye fula kafu nte Ala ma, n si ali la baaroo bee tiɲaa, ali si naa labaŋ ka ke moo bonoriŋolu ti. Ala jiibee a ye miŋ fo liimaaniyaa moo ye. إنه من يشرك بالله. Moo wo moo ye fula kafu Ala ma, a faata wo fulankafoo kono, Ala ko, فقد حرم الله عليه الجنة. Arijanoo duŋ haramuyaata wo maarii ma le, ومأواه النار. Ala ko a jiidulaa mu dimbaa kono le ti. وما للظالمين من أنصار. Ala ko tooɲentuŋolu maŋ deemaarilaa soto fereŋ. Tooɲeeri duŋ maŋ tambi ka fula kafu Ala la جل في علاه. Woto, puru ka kumoo sutiyandi, niŋ moo wo moo lafita duŋ na arijanoo kono, feeroo be ke baŋ, yekkatoo be ke baŋ, i kana feŋ batu fo Ala subhanahu wa ta'ala. Anduŋ kana fula kafu a ma. Ka kumoo tariyandi ɲiŋ na ko n si hadiisoo ɲiŋ taa ka a kumfaa noo. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، وتقيم الصلاة. A ko a ye ko ite Muadh ibn Jabal, jooraŋo fulanjaŋo miŋ be i sii la arijana, a ye i tanka dimbaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye saloo londi. Saloo, الصلاة. Saloo miŋ na kummaayaa futata ɲiŋ to. وكانت الصلاة أعظم ما بينه النبي صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا. Saloo keta feŋolu kummaayaariŋo ti muŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a koyindi a la baaroolu to, aniŋ a la fookumoolu to. Fo a be bele la, kumakaŋ labaŋolu kiilaa tarata ka minnu seyiŋ kaŋ, الصلاة، الصلاة، وما ملكت أيمانكم. Ali saloo kanta, ali saloo kanta, ali niŋ ali la dimbaayaalu. Kiilaa ko fulanjaŋo saloo londi. Lonnaalu ko saloo niŋ sali londoo maŋ kiliŋ. I be saloo londi la jaŋ ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko saloo ɲiŋ i ye i yaamari a la ɲaamiŋ, i be sali la wo le ɲaama. Saloo ɲiŋ i ye i yaamari a la ɲaamiŋ, i be sali la wo le ɲaama. صلوا كما رأيتموني أصلي. Ali sali komeŋ ali ye nte kiilaa je ɲaamiŋ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka sali. Ali sali wo ɲaama. Ali sali komeŋ ali ye nte kiilaa je ɲaamiŋ n ka sali. Wo le mu laahidoo ti i niŋ Ala teema, niŋ i ye kiilaa la sali ɲaa ke, a si muta. A salita ɲaamiŋ, niŋ i maŋ sali wo ɲaama, laahidi te i niŋ Ala teema pour que i ye saloo muta. Niŋ a diyaata a ye a muta, niŋ a diyaata a ye a murundi i kaŋ. Woto baaroo fulanjaŋo, ite misilimoo, ite miŋ ka n lamoyi, i ka a fo moolu ye ko n lafita duŋ na arijana, niŋ i buka sali i te duŋ na arijanoo kono. Haa. Niŋ i maŋ sali, i buka sali, i buka saloo ke a waatoo la, i buka a ke a dinkiraa to, i buka a ke a ɲaama fanaŋ, i la arijana duŋo be koleyaa la le. Ali ŋa sali. Ali n ka sali. Ali n ka saloo ke a dinkiraalu to. Ali n ka a waatoo la, ali ŋa a ke a waatoo la, ali ŋa a ke a keeɲaa ɲaama. Haa. Saloo ka karaŋ n na a ye noo de. N ɲaŋ na a karaŋ na le a ye noo n ka a ke. Ali n ka a ke la a fo ko n dalita a la wo le ɲaama, ŋa moolu je le i ka jimi, i ka wuli, n fanaŋ ka jimi, n ka wuli. Wo nteŋ de, ali ŋa saloo karaŋ. Feŋ fulanjaŋo miŋ tariyaata ka ite misilimoo dundi arijanoo kono, ka i tanka dimbaa la, wo le mu saloo ti. Kiilaa ko, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Feŋ foloo i be hadamadiŋo kontiboo la miŋ na, siniŋ saama laakira looluŋo, wo le mu a la saloo ti, الصلاة. Feŋ foloo, ite misilimoo i be kontiboo la miŋ na, wo le mu saloo ti. Niŋ saloo beteyaata, i la baara toomaalu bee si beteyaa, bari niŋ i la ɲiŋ saliŋ ne maŋ beteyaa, i la baara toomaalu feŋ te beteyaa la jee. Saloo. Woto ali ŋa saloo ke a keeɲaa ɲaama. Ndeysaan, niŋ i naata moolu la saliɲaalu jiibee, i niyo ka kuyaa. Niŋ i ye moo doolu je ka jimi ka wuli, i ye naa ɲiŋ miira ko i ka sali le, yaarafaŋ, yaarafaŋ, wolu maŋ tara saloo la. Yaarafaŋ kumoo tooɲaa meŋ ti, wolu ka i kuŋo jimi le i ka wuli de, bari i maŋ tara saloo. Wallahi, qasaman billah, m be n kali la m Maariyo la, muŋ ye a loŋ ko wo le ye saŋo wankaŋ kunto, a maŋ baruma ke a la. I ka misilimoo feŋ baa je ka tara saloo la, i daa be bitiriŋ ɲoo bala, a buka feŋ karaŋ, a ka ɲiŋ miira ko, a ka ɲiŋ jiki ko saloo mu miiroo le ti. Subhanallah. Moo ka tara saloo la, a daa ka tara deteriŋ ɲoo bala, sako salifanaalu niŋ saloolu miŋ ye a loŋ ko a buka bankee santo. A daa be nakiriŋ ɲoo bala, a buka karaŋo ke. Hani i ko i ka a karaŋ, saloo ti jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo n ka a karaŋ kono le, a ka karaŋ ne. A ka karaŋ duuma le. Karankaŋo buka finti santo, bari a ka karaŋ ne. Daa la tamutamoo ɲaŋ na finti la le. Haa. Woto ali n ka saloo ke a ɲaama. Niŋ i naata moolu la bala sutura ɲaalu fanaŋ jiibee saloo kono, a si i sondomoo bori. Kiilaa ko, لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. Ala te foromusoo la saloo muta la, fo tuma la miŋ na a ye a baloo bee muura. Hani a siŋ dafatoolu bee ɲaŋ na maabo la saloo kono. Bari a ka kaawoo kuyaa, niŋ i naata naa ɲoolu la karoo la waatoo doo bi jee, i si moo je a ka tara saloo la, niŋ a ye a buloo wulindi a ka kabari, a daboo ka moolu kontoŋ. Ɲinnu mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko i ka kijoo fara. Bayiri ɲinnu be saloo la sartoolu lelu kono, muŋ ye a loŋ ko i ɲaŋ na wolu maafandi la, i na manaŋ duŋ saloo kono. Saayiŋ niŋ ite buka wolu ke wo ɲaama, i naata loo saloo kaŋ, yaarafaŋ ite ka sali le, bari i maŋ sali. Komi hadith المسيء صلاته. Kendiŋo miŋ buka sali kuu, biriŋ a salita, a naata a ye buloo duŋ kiilaa buloo kono ka a kontoŋ, a ko a ye ko, ارجع فصل فإنك لم تصل. Muruŋ i ye taa saloo la, bari ite ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, ɲiŋ te sali ti. Haa. Kiilaa maŋ a fo a ye i la saloo maŋ correct. A ko a ye ko muru i ye taa saloo seyinkaŋ, bayiri i ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, moo buka ɲiŋ kili ko saloo le. Woto wo le na saloo ɲaŋ na karaŋ na. A ɲaŋ na karaŋ na, A maŋ daŋ ka karaŋ, bari saloo ɲaŋ na ke la a keeɲaa ɲaama, keeɲaa la muŋ ye a loŋ ko ate kiilaa ye n karandi wo le ɲaama, alayhi salatu wassalam. A ko baaroo sabanjaŋo miŋ bi taa i sii la arijana, a ye i tanka dimbaa la, wo le wa tu'tiya zaka. I ka jakoo bondi. I la naafuloo la jakoo kalaa bondi. Jakoo. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. I la jakoo bondi, ɲiŋ ka moo seneyandi. A bondi. Jakoo bondi. A loŋ ko misilimiyaa la tunkuŋo lemu. A loŋ ko fuwaaroolu la hakoo lemu, muŋ ye a loŋ ko a be murundi la ka taa i kaŋ, ate ite fanaŋ fondi, i be baraaji baa soto la. I la naafuloo si baraka. Bari maadaama ite misilimoo ye i balaŋ ka i la naafuloo la jakoo bondi, a ka ke i ma siiboo niŋ mantooroo ti miŋ ye a loŋ ko a warata. Naafuloolu si kasaara duniyaa jaŋ, kuu doolu si naa i kaŋ, laakira si tambi wo la. Laakira ka tambi wo la. Wo saabu kamma la, walaŋ na naafuloo la jakoo mu feŋ ne ti, miŋ ɲaŋ na bo la. Hakoo lemu ka jakoo bondi naafulutiyolu la kodoo kono, ka a murundi ka taa fuwaaroolu kaŋ, i la hakoo lemu. Woto, ali n ka jakoo bondi, sako moolu muŋ ye a loŋ ko, Ala ye i harijee, Ala ye karafa feŋ duu i bulu, i ye naafuloolu landi, naafuloo saŋo taata fo a kamalita a kunto, wo naafuloo ɲiŋ fanaŋ ye nisaaboo sii, ali a la jakoo taa ka a ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko ka a bondi. Baaroo sabanjaŋo wo lemu ka jakoo bondi. A naaninjaŋo wo lemu ɲiŋ ti ka sunkaroo suŋ. Ka suŋo ke. Wa tasuma Ramadan, aniŋ ka sunkaroo suŋ. Wo fanaŋ ka junuboolu konkoŋ. A mu sababu ti miŋ ka moo sii arijana, ka i tanka dimbaa la. Ŋa a kumfaa, a maŋ mee nuŋ kari dantaŋ koomanto, Alamaa Ala ye a muta n ɲe, Alamaa Ala ye a muta n ɲe, Alamaa Ala ye a muta n ɲe. A baaroo luulunjaŋo, wo lemu ɲiŋ ti ko ka Ala la buŋo hiji niŋ a ye a siloo sooneyandi miŋ ye. Ka Ala la bumbaa hiji niŋ tuma la miŋ na a ye a siloo sooneyandi i ye. A jaata hasayaa be i la, a naafuloo be i bulu. Jaata hasayaa bi jee, naafuloo bi jee. Alhamdulillah, niŋ wo keta tuma wo tuma doroŋ, dukare katoo ke, i ye i bambaŋ, i bambaŋ de, ka taa Ala la buŋo ɲiŋ taa ka a ke feŋ ti, muŋ ye a loŋ ko ka a hiji. A fele alhamdulillah, n na hijilaalu be preparationo la, ɲiŋ na ko ka taa Ala la ɲiŋ bumbaa hiji, Alamaa Ala ye i la siloolu sooneyandi, i ye taa kayiroo kono, i ye naŋ tara jaŋ kayiroo fanaŋ kono, Ala si i la hijoolu ke feŋ ti, muŋ ye a loŋ ko ka a muta i ye. Biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ baara naanoolu, aniŋ ɲiŋ baara luuloolu bee fo Muazi ye. Niŋ i ye ɲiŋ jiibee, wo lemu misilimeyaa la tunkuŋolu ti. Seedeyaa kumakaŋ fuloolu, ka sali, ka jakoo bondi, ka hiji, ka sunkaroo suŋ. I ye a la misilimeyaa la tunkuŋolu je le, arkanul islam. Wo to ite misilimoo, tapu i la misilimeyaa be a la, a muta i tanka daŋo la. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i be ke la moo le ti muŋ ye a loŋ ko i be dahaa la. Biriŋ Kiilaa ye ɲiŋ bee fo Muazi, bayiri Muazi le ye Ala la Kiilaa ɲininkaa, alayhi salam. Anduŋ Kiilaa fele a ye a jaabi. Biriŋ a ye a jaabi ɲiŋ na, a naata a fo Muazi ye ko, ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ Ite Muazi, wo tuma na i ye n ɲininkaa ɲiŋ na ŋa i jaabi. A fo duŋ, fo ite Muazi, nte kayiroolu bundaa yitandi la i la baŋ, kayiroolu bundaa. Nte bundaalu yitandi la miŋ mu kayiroo la bundaalu ti baŋ? ألا أدلك على أبواب الخير؟ Fo nte kayiroo bundaalu yita la i la baŋ? Kayiroo bundaa. Muazi ko Ala la Kiilaa ye alayhi salatu wassalam, Biriŋ a ko a ye ko, ألا أدلك على أبواب الخير؟ A ko a ye ko ite Muaz, الصوم جنة. A loŋ ko suŋo mu bantambiloo le ti moo ye a niŋ dimbaa teema. الصوم جنة. Suŋo mu bantambiloo le ti. Suŋo ka ke wiqaya le ti. Haa. A ka ke protectionoo le ti i niŋ dimbaa teema. Luŋolu i ye a suŋ Ala kamma subhanahu wa ta'ala, Ala ka a ke bantambiloo le ti a niŋ dimbaa teema. Wo to ali n ka suŋ de. N ka tiloolu jiibee, n ka le suŋ. Niŋ Ala ye a soonandi, n ka teneŋolu niŋ alaamisoolu suŋ. Niŋ a sooneyaata n ka karoo tili 13, 14, 15 n ka le a suŋ. Arafa looluŋolu, musu kotoo, a tili konontolu niŋ 10ŋolu, ali n ka le suŋ. Bannaa la tili 10 foloo, niŋ Ala ye n harijee feŋo miŋ na jee, ali ŋa a suŋ. A loŋ ko luŋolu i ye a suŋ, a ka ke bantambiloo le ti i niŋ dimbaa teema. Wo le la kiilaa ko jaŋ, a ko suŋo ka ke bantambiloo le ti moo ye a niŋ Ala la yankankatoo teema. Kiilaa ko, والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. A ko i ka sadaa miŋ je teŋ, والصدقة, i ka sadaa miŋ je teŋ, a ka junuboolu konkoŋ ne ko jiyo ka dimbaa faa ɲaamiŋ. Allahu akbar. Sadaa. Sadaa. Ite misilimoo, i ka ɲiŋ sadaa miŋ bondi, i ka i baadiŋ misilimoolu maakoyi jee. I ka lanfuntuŋolu maakoyi jee. I ka fuwaaroolu maakoyi jee. I ka baadiŋyaalu coki jee. Ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a ka i la junuboolu konkoŋ ne. Komiŋ niŋ i ye jiyo taa i ye a bondi dimbaa kaŋ, a ka a dubeŋ ɲaamiŋ, a ka a faa ɲaamiŋ, i si ɲiŋ kalamuta fanaŋ ko sadaa fanaŋ ka junuboolu dubendi wo le ɲaama, a ka a faa wo le ɲaama. Wo to ali n ka siyandiroo ke, n ka sadaa ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko n ka a bondi kulloo niŋ bankewo to. Kiilaa ko, وصلاة الرجل في جوف الليل. A ko, aniŋ suuta saloo duntuŋ kumoo la, ɲiŋ suutoo teemoo la, aniŋ suuta saloo, aniŋ moo la suuta saloo, suutoo talanteema labaŋo la, ɲiŋ suutoo teemoo faŋo to a be saloo la. A ko koolaa kiilaa ye karaŋo ke. A ye aayoo fo. A ko, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ala ye moo kendoolu jayi. A ye i jayi. A ko i tamadaalu ka janfa laaraŋo la, تتجافى جنوبهم عن المضاجع. A ka janfa a la, muŋ na? يدعون ربهم خوفا وطمعا. Miŋ ka a janfandi a la, wo le mu suuta saloo ti, i ka i Maariyo daani silaŋo kamma, aniŋ jikoo kamma. Ala ko anduŋ nte ye i harijee miŋ na naafuloo to, i ka a fintindi le, ka a dii suulantuŋolu niŋ fuwaaroolu. Mansa ŋanaa ko, فلا تعلم نفس ما أخفي لهم. A ko niilamaa kiliŋ maŋ a loŋ i ye miŋ maabo ɲiŋ moolu ye miŋ la daajikoo be teŋ, ka bo ɲaasumiyaa feŋolu to. Ala ko جزاء, jooroo kamma la, بما كانوا يعملون, feŋo baaroo kamma i tarata duniyaa i ka miŋ baara nuŋ. I la suuta saloo. لله قوم أخلصوا في حبه فاختارهم ورضي بهم خداما. قوم إذا جن الظلام عليهم أبصرت قوما سجدا وقياما. خمص البطون من التعفف ضمرا، لا يعرفون سوى الحلال طعاما. A ko joŋolu le be Ala bulu subhanahu wa ta'ala. I ye batoo kalisandi i Maariyo ye. A ko Mansa ŋanaa faŋo le ye i tomboŋ. A duɲata wo moolu la puru i ye ke a la mbindaanoolu ti. Wolu le moolu ti muŋ ye a loŋ ko niŋ diboo duŋo ye i tara, a ye i tarandi. I si jeeroo ke moolu la minnu be sujuudu la, i be rukuŋo la. Allahu akbar. Moo ɲimmaalu. Wo le na kiilaa ye ɲiŋ fo hadiisoo to miŋ be kereyaariŋ, a ko, عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. A ko m be alu suusundi la suuta saloo la. Muŋ ne a saabu? Bayiri moo ɲimmaalu la baaroo le mu. Moo kendoolu. Moo kendoolu ka suutoo balundi le. Hani a be dooyaa la ɲaa wo ɲaa, i ka feŋ balundi jee le. A si dooyaa ɲaa wo ɲaa, i ka feŋ balundi jee. Woto, suuta saloo ɲiŋ, a fanaŋ mu kayiroo bundaa baa le ti. Wo naafiloolu, wolu le ka ke sababoo ti Ala ye a la joŋo kanu, Alamaa ye n bula a la kanu joŋolu kono. A ko wo koolaa biriŋ kiilaa ye ɲiŋ fo a ye alayhi salatu wassalam, a naata a fo a ye ko ite Muaz. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. Kiilaa ko a ye ko ite Muaz ibn Jabal, fo n te i kibaari la kotenke muŋ ne mu kuwolu kuŋo ti? Kuwolu bee kuŋo mu muŋ ne ti? A bee kummaa baa, a bee kuŋo to. Aniŋ kuwolu samasiŋo mu miŋ ti. Aniŋ kuwo la turi lenkilenkoo, a la kummaa baa. Fo n te a kuŋo fo i ye baŋ, ŋa a la samasiŋolu fo i ye baŋ, ŋa a la turi lenkilenkoolu fo i ye, a la kuwo miŋ kummaayaata bee fanaŋ ti? Muaz ko kiilaa ye ko, Ala la kiilaa, ko ahankay, ite Ala la kiilaa, n kibaaraa. A ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ko ite Muaz, i si ɲiŋ loŋ ko رأس الأمر الإسلام. A loŋ ko kuwolu kuŋo mu misilimeyaa le ti. Jalla moyi baake. رأس الأمر, kuwolu kuŋo mu miŋ ti, wo le mu misilimeyaa ti. Misilimeyaa. Niŋ i foota ate la, i maŋ feŋ soto. Niŋ Ala ye a dii i la, a ye niimoo bee le dii i la, mee bali feŋ ferendiŋ. Ite Muaz, kuwolu kuŋo mu misilimeyaa le ti. A muta i tanka daŋo la. I la misilimeyaa kana tiɲaa de. Wo misilimeyaa ɲiŋ duŋ, miŋ ka a londi a siŋ fuloo la, miŋ ka wo misilimeyaa bambandi, a ko a ye وعموده, a la samasiŋolu, a la piilalu, wo le mu muŋ ti? الصلاة, wo le mu saloo ti. I mu misilime ti, i ye misilime toolaa i kunna, i la wululaa keta misilime ti, i la family bee keta misilime ti, i buka sali, i maŋ ke misilime ti. Haa. Bayiri miŋ ka misilimeyaa londi, misilimeyaa la piilalu mu saloo le ti, niŋ i buka sali, ite nte misilime ti. I faŋ kumandi lafita a la ɲaa wo ɲaa, bari i maŋ ke misilime ti de. Wo misilimeyaa la bundaa miŋ ɲikata bundaalu bee ti, وذروة سنامه, wo le mu muŋ ti? Wo le mu ka jihaadoo ke Ala la siloo kaŋ. وذروة سنامه الجهاد. Woto jihaadoo misilimeyaa kono, wo fanaŋ mu baara fuumariŋ baa le ti. Wo le kiilaa ko وذروة سنامه الجهاد. Jaŋ feŋ saboolu jiibee. Kuwolu kuŋo mu misilimeyaa le ti. Hadamadiŋ kuntaŋ, fo niŋ i taata a fii de, wo te baluu noo. Woto kuwolu kuŋo mu misilimeyaa le ti. Niŋ wo be i bulu i maŋ fo feŋ na. Wo misilimeyaa duŋ kono, ɲiŋ ne ko i la misilimeyaa ye bambaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i be sali la le, i ye naa misilimeyaa londi noo. A loŋ ko misilimeyaa baara kummaa baa le mu, baara fuumariŋ baa. Wo le mu ka jihaadoo ke Ala la siloo kaŋ. N be jamaanoo miŋ ti جهاد النفس. Ka i niyo kele. Ka niidiyaa kele. Ka a kuluu, ka a katama. A ye loo feŋ kaŋ miŋ mu Ala la yaamaroo ti, a ye lanfee feŋ na miŋ mu Ala la fatandiri kuwo ti. Kiilaa صلى الله عليه وآله وسلم, biriŋ a ye wo bee fo Ala la Biriŋ Ala la kiilaa ye ɲiŋ bee fo Muazi ye, biriŋ Muazi ye a ɲininkaa muŋ ne si moo sii arijanoo kono, a ye a fo a ye, i be Ala dammaa le batu la, i te fula kafu la a ma, i ye saloo londi, i ye jakoo bondi, i ye sunkaroo suŋ, i ye Ala la buŋo hiji. Ate kiilaa naata a fo Muazi ye ko, fo n te i kibaari la kayiroolu bundaa la? A ye i fo a ye. A ye suŋo fo a ye ko, suŋo mu bantambiloo le ti. A ye sadaa fo a ye ko, a ka junuboo konkoŋ ne, komiŋ jiyo ka dimbaa faa ɲaamiŋ. A ye suutoo saloo fanaŋ fo a ye, nafaa miŋ be wo fanaŋ. Wo koolaa naata a fo a ye ko fo n te kuwolu kuŋo niŋ a la samasiŋolu niŋ a la turi lenkilenkoolu fo la i ye? A ye wo fanaŋ fo a ye ko kuwolu kuŋo mu misilimeyaa le ti. A la samasiŋolu mu saloo le ti, a la piilalu. Anduŋ a la turi lenkilenkoo, baaroo miŋ fuumata misilimeyaa kono baaroolu bee ti, wo le mu ka jihaadoo ke Ala la siloo kaŋ. Biriŋ a ye ɲiŋ bee fo a ye, a ko a ye Muaz, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo i ye, ɲiŋ bee kummaayaata le. A ko a ye ko bari, fo n te feŋ fo la i ye miŋ ye ɲinnu bee control baŋ? ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ Haa. Ite Muaz, fo n te feŋo fo la i ye miŋ ye ɲiŋ jooraŋolu bee control? Miŋ ka a yitandi ko, n lafita miŋ fo la i ye jaŋ, niŋ i maarii loota wo kaŋ, i ye wo control doroŋ, i be dahaa la. I la arijana duŋo si sooneyaa. Bari n lafita miŋ fo la i ye, niŋ i maŋ wo dinkiraa le control, i la jahannama duŋo fanaŋ si tariyaa. Biriŋ a ko a ye ko ite Muaz, ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى يا رسول الله. A ko a ye ko ahankay, ite Ala la kiilaa, i si n kibaari noo a la le. A ko a ye ko ahankay, ite Ala la kiilaa, i si n kibaari noo a la. Muŋ ne keta? A ko فأخذ بلسانه. A ko kiilaa ye a neŋo muta. Biriŋ a ye a neŋo muta, a ko a ye ite Muaz, a ko a ye ko كف عليك هذا. I la ɲiŋ neŋo a muta. كف عليك هذا. I la ɲiŋ neŋo muta. Haa. Kiilaa ko Muazi ye ko, i la ɲiŋ neŋo ke feŋ ti, muŋ ye a loŋ ko i be a muta la. Muaz kaawakuyaata. A ye Ala la kiilaa ɲininkaa, صلى الله عليه وآله وسلم, ka a fo a ye ko ite Ala la kiilaa, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. Ite Ala la kiilaa, n be i ɲininkaa la, fo ɲiŋ neŋo ka miŋ bee fo, Ala be n muta la a la le baŋ? Ɲiŋ neŋo, ɲiŋ ka miŋ bee fo, ite Ala la kiilaa, ɲiŋ ka miŋ bee saata, ɲiŋ ka miŋ bee duŋ ɲoo to, fo Ala be n muta la wo la le baŋ? Kiilaa ko a ye ko ثكلتك أمك. Ite Muaz, i baa foota i la. Lonnaalu ko Araabu kaŋ kumakaŋ ne ɲiŋ ti, bari a maŋ ke dankari ti. A lafita yitaroo le ke la, ka a yitandi a la ko ɲiŋ kuwo la kummaayaa, fo ite lafita a fo la i maŋ wo loŋ. Ite Muaz, kiilaa ko a ye ko fo i maŋ a loŋ ko siniŋ saama, laakira looluŋo, i be moolu kuruntu la ka taa karakuloolu niŋ sisoolu kaŋ, ka i fayi dimbaa kono, feŋ ferendiŋ maŋ a saabu, a maŋ ke ko i buka sali, a maŋ ke ko i buka suŋ, a maŋ ke ko i maŋ kayiroolu baara, bari feŋ maŋ a saabu إلا حصائد ألسنتهم. Feŋ ferendiŋ maŋ a saabu, fo a maŋ ke i neŋolu la mantooroo ti. I ka a muta ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, a be diyaamu kaŋ ɲiŋ jamaanoo moolu le. Neŋo ye moolu toora. Neŋolu keta sababoo ti keloolu wulita bankoolu kaŋ. Neŋolu keta sababoo ti baadiŋyaalu tiɲaata. Neŋolu keta sababoo ti kafuɲooyaalu tiɲaata. Ɲiŋ neŋolu keta sababoo ti moolu la futuwolu banta. Ɲiŋ neŋo keta sababoo ti yeloolu bonta. Ɲiŋ neŋolu keta sababoo ti faŋ hatta moolu maloolu ye i dundi kaburoo kono. A maŋ ke feŋ ferendiŋ ti fo neŋo ye miŋ fo. A ye a baadiŋo toora jee. Kiilaa la ɲiŋ bankewo moyi jaŋ de. Ɲiŋ saloolu niŋ ɲiŋ suŋolu niŋ ɲiŋ baara kendoolu bee, miŋ ye wo bee contrôle. Niŋ i ko i ka wo baara ɲimmaalu miŋ bee ke, a bee si i nafaa siniŋ saama laakira, i neŋo muta. Kiilaa ko niŋ moo wo moo laata Ala la, a laata laakira la ko luŋ ne miŋ be soto la, a te baayi la burayi, a bi naa le. A ko فليقل خيرا. Kayiroo fo i neŋo la. Kayiroo fo. Niŋ i maŋ kayiroo fo noo, kiilaa ko أو ليصمت. Wamma i ye i dayi. Kayiroo dammaa fo i neŋo la. Niŋ i maŋ wo fo noo, i ye i dayi. I ɲaa lanfee moolu la kumakaŋ, moolu la kuwolu kaŋ. Kaakali moolu la lanjuuroolu dantee. Kaakali jele moolu la ŋayibe kuwolu la. Hani abadan. Kaakali soŋ jawolu sika i ke la moolu kaŋ. Kaakali kuma wo kuma i ye a moyi, ite ye a saata. Kiilaa ko كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Ɲiŋ ye moo wasa ka ke faniyaa foolaa ti, a ye kuma wo kuma moyi, a be a dantee la. Wo maŋ ke daajika ɲimmaa ti de. Ite misilimoo, kiilaa ye miŋ fo Muazi ye jaŋ, wo le mu كف عليك هذا. I la ɲiŋ neŋo muta. Jamaanoo bee nak moolu ɲaŋ na i neŋo muta la. Bari m be jamaaniŋ miŋ to ka i neŋo muta, i neŋo muta i si kiisa. M be jamaaniŋ miŋ to i neŋo muta i si kiisa. I neŋo muta ite misilimoo, i si ke moo ti muŋ ye a loŋ ko i ye kiisa. Kiilaa ko, siniŋ saama laakira looluŋo, moolu be siyaa la dimbaa kono, i la yankankatolu be dimi, feŋ ferendiŋ ne maa saabu fo i neŋolu ye tiɲaaroo miŋ ke. Wo to kiilaa صلى الله عليه وسلم, a la ɲiŋ hadiisoo to, miŋ mu hadiisi Muazi ibn Jabal ti, ɲiŋ mu hadiisoo le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Baaroolu miŋ be n sii la arijanoo kono, a fota n ɲe le. A kuntonkoo mu Ala batoo le ti, n kana fula kafaa a ma feŋ na. Aniŋ ka saloo londi, ka jakoo bondi, ka sunkaroo suŋ, ka Ala la buŋo hiji. A be baaroolu kono miŋ ka moo sii arijanoo kono, wo le mu suŋo ti. Naafili suŋolu, naafili sadaa bondoolu, suuto saloolu, ɲinnu bee ka moo sii arijanoo kono. Alamaa Ala ye a baaroo sunandi. Bari wo bee kummaayaariŋo miŋ tariyaata i dundi la arijanoo kono, wo fanaŋ sarata ɲiŋ ne, wo le mu i neŋo ti, a kayiroo dammaa fo. Kooroo dukara lanfendi wo la. M be Ala daani la سبحانه وتعالى, niŋ n futata jaŋ fo a si n mantaa beŋ. Alamaa a ye n safe arijana diŋolu kono. Alamaa arijana baaroo, Alamaa Ala ka a sonendi n ɲe waati wo waati la. M be ate Ala daani la, Alamaa ka n londindi feŋ na miŋ ka n samba ate Ala kaŋ. Alamaa a ka tula n jiide la wolondi siifaa la, londoo miŋ ye a loŋ ko wo le be n sutiyandi la ate Ala la, ka n samba ate Ala kaŋ سبحانه وتعالى. Arijanoo baaroo, Alamaa Ala ye wo sonendi n ɲe. Alamaa Ala ye n safe Arijannatul Firdaws dunnaalu kono. Alamaa Ala ye n na junuboolu konkoŋ. Alamaa Ala ye n na junuboolu konkoŋ. Ala Manso siimaayaa baa la, a ye n so jaata kendeyaa niŋ harijee firaŋo la. Alamaa Allahu سبحانه وتعالى a ye n nootindi baara la, miŋ ye a loŋ ko m be ate Ala la duɲoo soto la baaroo miŋ na. Alamaa Ala ye a ke n ɲe wo ɲaama. M be Ala daani la سبحانه وتعالى, a too seneŋolu la, a too ɲimmaalu la, aniŋ a mankutu seneŋolu la. Ɲiŋ koridaa miŋ mu Keri Faatu ti, fo Ala si baraka ke jaŋ. A la barakoo miŋ be jaŋ, Ala si a lafaa. Tenkuŋo miŋ be jaŋ, Ala si a lafaa. Ɲaatotaa miŋ be jaŋ, Ala si a lafaa. Ala si i tanka. A ye a dookuulaalu bee tanka. Allahu سبحانه وتعالى si i hameŋ kuwolu niŋ kayiramu, Ala si a timmandi i ye. Niŋ mantoora bi jee, Ala si n nee bee lanfendi a la. Mansoo la fondiŋ sariyaa to, a si n nii bee kafu, ka n balundi misilimeyaa kaŋ, ka n faa waliimaaniyaa kaŋ, ka n kafu Jannatul Firdaws. إن ذلك على الله يسير، وما ذلك على الله بعزيز، وبالإجابة جدير. وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agip Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and approved services. Visit our head office at Brusubi, opposite Africmed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310-3050 or 310-3051, or yet still 733-0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437-4493 or 437-4402. GPPC is Gambian and it's yours.